Akioneka gutaukwo ni thimo ya Mugikuyu iria yugaga ngemi ciumaga na mucii. Munini wa President Kithure Kindiki ahundukite na mucii Irunduni kaunti-ini ya Tharaka Nithi. O ni thutha wake ica ikuhi gwikora akiumbanirwo ni atongoria amwe thirikari-ini na angi mung'ethaniro makiria aria maramereria matagiturwa giake. Akirara Mairunduni, Kindiki niokiriria atongoria aria maramwagira kiene na kuhuthia uge na icoka ciake gitaro-ini kia Mount Kenya. Akiuga wana mahota itena ria keri ni agetha mutongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua niguo amuteithie haria angihota. Naenda kuwanyorosha. Mimi tukimaliza kunyorosha hao watu, mimi nitatafuta huyo ndugu yangu ndio nione vile nitamsaidia, kwa sababu hata mimi niko na jukumu, kwa sababu ni ndugu yangu. Taki mchezo, lakini apunguze matusi, sijui kiburi, sijui soprano. Kindiki oho nonekete gwikirira nganja uhoti wa mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka, noria kurerikana ahota kuheo tigiti wa giturwa kia president mwena wa mung'ethaniro, na ica ikuhi kwina mihuhu ya ati Kalonzo ahota gukarigithatha Kindiki mwerekera-ini wa githurano kinene. Huyo Kalonzo unatuuzia kuja utuuzia hapa. Sisi tunajua Kalonzo Musyoka kuliko wewe. Ni kweli si kweli? Kama kwa miaka 40 ndugu yangu Kalonzo ameshindwa kufanya chochote, there is nothing new that he can do now. It is not possible. Wacha atulie nyumbani tumjengee barabara. Agereire ngiririba-ini, Kindiki athiete na mbere na kuhunjia urumwe wa kirima makiria riri gukoretwo na miario ya kugayania kirima mwena wa ithwiro na irathiro, akiuga ici ni ndeto cia mihuhu na itari na njira. Nione hivi, mimi nimepigana vita kubwa my friend, hii vita yenu ni kidogo. Mimi mikono yangu Mungu ameitengeneza kupigana vita vya kuleta haki na usawa. Mimi siwezi shindwa na hao. Kindiki ahunjitie ngumo na kuina nyimbo cia ugoci kuri munene wake President Ruto, huku agitetera kioneki giake kieru, akiuga gutire mundu kana mwahu wa atongoria ungicarikia tamu igiri ciake na President Ruto. Handu-ini ha Inooro TV, gitagwo Gitonga wa Wambui.